Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Fon Pansyon i dir ki i annan plizyer rekomandasyon ki zot in prezant avek Konsey Minis, swivan plizyer konsiltasyon ki zot in fer avek diferan partner ki pou ede dan soutenabilite Fon Pansyon. Minis pour Zafer Entern in anmenn ansanm trwa lezot minis e bann lazans konsernen pour diskit fason pour ranforsi kanpanny respe nou vwazinaz ki target bann konportman antisosyal e nwizans dan bann kominote. Bann zofisye kot FIU e Rezistrar ansanm avek eksper sorti Linyon Eropeen pe zwenn dan en latelye 2 zour pour diskit lo bann risk konsernan finansman terorizm. E nou pas aprezan lo bann detay. Swivan konsiltasyon ki Fon Pansyon in dir in fer avek plizyer partner konsernen, zot in prezant Konsey Minis plizyer rekomandasyon e zot ankor pe travay lo serten sa bann propozisyon ki zot in gannyen. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizreen Abdul Majid, i dir i annan en seri reform ki pou ganny diskite apre ganny prezante avek Konsey Minis. Chairman Board Fon Pansyon, Mark Hoareau, in dir enn parmi bann propozisyon ki Fon Pansyon pe konsidere se si travayer etranze pou pey en pansyon, me in dir ki sa i ankor en sizesyon ki Fon Pansyon pou bezwen get tou laspe ki al avek. I annan 18 000 travayer etranze pe travay dan pei. OK? Mon a donn ou en senp legzanp. Si en hotel manager from overseas, i fer 100 000 roupi. Si i pa kontribye, i pou kontribye 10 000 roupi dan fon. 5, 5. OK? That's a lot of money. Versus en boug ki fer 10 000 roupi. So, kestyon se, kan i pou ganny son larzan li, ler i kit Sesel, ki i pou gannyen? I pou ganny sa 10 poursan oubyen i pou ganny zis 5 poursan ki li in met ladan, e sa lot 5 poursan i reste dan fon? That would be the preferred option. Me sa en keksoz ki nou bezwen diskite, akoz i annan bann lenplikasyon legal osi. E Attorney General ti la, nou bezwen gete si anba lalwa, si ou'n kontribye 10 poursan, selman ler ou kit Sesel ou ganny zis 5 poursan. Eski nou bezwen met sa dan lalwa? Be, I go back, i annan 18 000 etranze pe travay dan pei. Regardless. E napa enn ki fer pli ba ki minimum wage. So you imagine ozordi nou annan 40, let's say 45 000 dimoun, 50 000 dimoun pe kontribye dan Fon Pansyon e ou add 20 000 avek. So that's a big contribution ki kapab arive overnight si nou enact en law to do that, OK? E so pour mwan, this is one of the biggest one ki nou bezwen regard ladan, OK? E dezyenmman, laz pansyon. Ler i monte, i sorti 60, 65. Savedir nou pa bezwen pey sa bann dimoun pour sa 4 an, 5 an, in between. So that will beef up the pension fund as well. Eski zot in bezwen esper desizyon Cabinet Minister pour zot kapab, zot menm, zot pran en desizyon final? Eski sa ki Cabinet in dir, se sa ki zot pe stick lo la? Non, nou pa ti pe esper Cabinet of Ministers. Nou ti pe regard sa compromise ki Cabinet in retourn avek. Ler nou konmans konsiltasyon depi, mon krwar, Oktob lannen pase, nou ti anvi nou 2 poursan nou, both sides, starting now. Akoz nou budget, based on what we did, nou'n fer nou Bidze as of 1st of April, believing that we're gonna get 2 percent, 2 percent. Konmsi i vin 10 poursan, sorti 6, i vin 10 poursan. Forget the age of retirement for the time being. Akoz the age of retirement, li, i annan en lenpak from 1st of January onwards. Akoz bann dimoun pe pran retret. E nou, nou realize, si nou dir dimoun nou pe al pran retret 60 an, tou dimoun ki annan 59 an la, pe taye, pe vin pran, mon krwar i annan 1700 apepre ki eligible for retirement, which puts a huge burden lo pension fund starting next year in January. But going back, we wanted our 2 percent, and we are adamant, e nou'n zwenn individually avek Cabinet, and zot in ekoute, zot in ekoute ki dimoun in dir. Prosedir osi, parey zot konnen, the contribution rate li dan regilasyon. E sanmenm sa ki nou bezwen fer sa prosedir pour nou al Cabinet. Akoz menm si Board of Trustees i aprouve, me selman akoz regilasyon ki Minister i bezwen sinyen son regilasyon, me tandis ki the pension age li dan lalwa. E parey CEO in mansyonnen ki nou pe fer en revizyon en pe dan son globalite dan lalwa. E once ki sa i konplete, nou pou fer sir ki i ganny prezante avek sa increase dan pension age. Madanm Vital, i ganny li en zoli lapey, apre i fer en pti part-time ankor, i ganny li ankor en paycheck. I vin en zoli zafer ankor, i tir ankor en pti pansyon lo la. dapre sa ki in kontribye. Eski la pou annan en limit, zis 50 000, i pou benefisye zis 50 000, malgre in fer tou sa kontribisyon, i pou ganny zis 50 000, letan ou pe koz lo fairness, eski sa i fair? Mon konnen ki Cabinet of Ministers in met sa propozisyon devan Board of Trustees pour nou revwar sa pour cap. An se moman la, i 75 750. Me Cabinet in dir ki propozisyon pour nou redwir sa pour vin cap li a 50 000. Me osi letan nou'n diskite at Board of Trustees, nou'n vwar ki sa i demann en pe plis analiz. E sanmenm sa ki nou'n dir ki an se moman, nou'n welcome en pe sa desizyon, me selman sa propozisyon ki'n ganny mete devan nou, me selman nou actual review pe al ganny fer sa lannen, les sa ganny analiz en pe pli profon, ziska ler nou kapab met devan Gouvernman si sa propozisyon ki zot in devan. Akoz nou pa anvi ki nou pe regard en kote, me tandis ki, parey nou pe dir, nou bezwen regard li dan lot kote, pour nou ankouraz dimoun pour kontribye dan fon pansyon. Nou pa pou penaliz dimoun pour travay. And this is what your point is. OK, si Madanm Vital, i annan senk job, I tip my hat off to her. I pe kontribye, i pe kontribye ek tou sa bann job, e zour i retire, si i dwatet ganny 75 000 roupi, i dwatet ganny 75 000 roupi. So, Board of Trustees in get sa, sanmenm sa, mon pa dir nou'n rezet sa lopinyon Gouvernman, e selman nou'n dir non. Nou dir nou bezwen fer en in-depth analysis, ler actuaries i vini, i a dir nou. Eski zot satisfe avek lafason ki zot vwar bann kestyon ganny prezante e avek bann feedback petet ki manm piblik in donn zot avek bann lezot stakeholders ki zot in konsilte? Avek sa lazisteman ki nou pe fer sa la an Avril, nou pe vwar pour dir kantmenm nou'n fer sa lazisteman, nou pou still dan en deficit 14 milyon. Me selman next year, going next year, dapre nou forecast, nou pe vwar ki evantyelman nou pou al en surplus, e sa nou forecast nou'n vwar i pou 64 milyon surplus. So, gradyelman nou pou war sa laklerte i pou vini li, me selman nou bezwen eksplik nou bann manm akoz nou bezwen fer sa bann lazisteman ozordi. Akoz si nou kontinyelman nou kit sa kontribisyon parey i ete, e dimoun i kontinyelman vin kot Fon Pansyon pour zot pran zot bann benefis, e nou pe war pour dir lo kote retret, benefis retret, nou pe war en gran logmantasyon, apepre 21 poursan nou pe ekspekte sa lannen, dimoun ki pou vin kot Fon Pansyon pour pran zot benefis retret. E si sa pa ganny adrese, nou pou war ki nou pou kontinyelman manz dan nou rezerv investment, e nou pou war nou, nou pa pou soutenab dan bann lannen ki pe vini. E i annan serten dimoun ki menm dir pour dir akoz zot byen ganny peye, zot o plase, menm i annan ki dan biznes, e vwala pourkwa zot pe pran desizyon pour ki zot pa pe mazin bann pti Seselwa ordiner parey i annan i dir. Ki zot komanter? So, napa personn lo sa latab la ozordi ki dir nou, nou pe travay zis pour gro biznes, OK? Si nou'n eksplike, nou'n monte 5 poursan, sorti 3 poursan par 5 poursan pour en simple reason, akoz i pa'n ganny fer ler ti dwatet ganny fer an 2018. Mon krwar sa ki Seselwa i bezwen realize, se pa gro biznes, pti biznes ki enportan. Ou si ou travay pour lekor, la ou bezwen al pey 10 poursan. E pa ou'n dir, ou pe travay, ou pe pey 10 poursan. Si ou fer 100 000 roupi, ou a pey 10 000. Si ou fer 10 000, ou a pey 1000. So, that's it. Napa gro biznes oubyen pti biznes dan sa deba la, sa diskisyon. OK? So, i fo. I annan lot lenpresyon lo investment ki Fon Pansyon in ganny vole, bann keksoz. You know, I wanna dispel sa rumor. OK? Akoz i en rumor. OK? E nou, si nou annan en case, nou ti pou anmenn kote CCS. Nou pou annan en progranm News Extra lo konferans lapres ki Fon Pansyon in fer ozordi. Sa progranm pou pas demen 7 er lo SBC 2. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in vizit santye Anse Georgette lo Praslin pandan wikenn. Parmi bann ki ti akonpanny li, ti zofisye Lotorite Zarden e Park Nasyonal, Direkter Zeneral Lotel Lemuria e zofisye lapolis. Sa vizit in tonm dan kad vizit ki i pe fer kot bann letablisman touristik lo Praslin. Nou lekip ti zwenn avek delegasyon minis responsab pour tourizm kot konmansman santye ki diriz ver Anse Georgette, anler kot bis vire, Mon Plaisir. Malgre en teren apik, menm danzere pour serten, toulezour plizyer dizenn viziter i fer sa traze apepre 45 minit marse pour al dekouver enn pli zoli lans lo Praslin. Me pa toultan ki keksoz i fini byen. Deza, de dimoun in perdi e pa'n zanmen ganny trouve lo sa santye, kat in perdi e apre ganny war apre en pe letan pli tar, e de ki'n enkli en msye nasyonalite Alman resaman ki'n ganny dekouver mor. Apard sa santye par Mon Plaisir pour ariv Anse Georgette, i osi annan lotel Lemeria ki les 100 dimoun par zour pas atraver lotel pour ganny akse avek sa lans. Lotel Lemeria i osi okip sa santye ki pas par Mon Plaisir pour ariv Anse Georgette. Well, at the moment, up to 100 per day. This is for visitors. Seychellois have access, as per the law, they have access to the hotel. They just need to obviously decline their identity at the entrance. And we have some COVID protocols as well that people have to follow. And that's it. After, they have access to Anse Georgette. Well, we have been maintaining the trail. The trail is properly marked, and we regularly go there to clear the vegetation, to make sure it is properly marked. There are some signboards at each entrance to tell the guests, to explain the guests and the visitors what are the safety measures that they have to follow on the trail. And of course, we intend to keep on maintaining it and improving the marking on the trail. Yes, we have placed some signs to ensure that guests don't go in the wrong ways and that the access to the beach is properly shown. And unfortunately, yes, we have noticed that several times people have removed the signs. We don't know who, but it's very unfortunate. We put it back and then after a couple of days, it goes again. Minis Radegonde i dir ki bann dimoun ki al lo bann santye, zot devret ganny plis lenformasyon. Konman yer mon'n war, gade, i en trail plis ki 2 kilomet. I bokou pli fasil ki mon ti krwar. An zeneral, i byen mentenir, me i kler ki bann sinyalizasyon ki la, ki endik semen pour pase, ouswa semen pour pa rantre, mon krwar i annan serten travay ki bezwen ganny fer ladan, pour fer ki pli kler bann landrwa sirtou ki dimoun pa devret swiv. I annan serten landrwa ki en pti pe pli glise, i neseser pour fer bann step. Apre, serten landrwa ki annan ranpar, pour petet met serten baryer sipor pour tenir, pour rezon sekirite. Mwan, mon krwar problenm se fer sir ki sa trail i ganny mentenir, i devret annan en standar. Ler mon koz avek lotorite Park avek Garden, vi ki sa trail i pas lo propriyete prive, i de propriyete prive ki mon konpran, e napa vreman sipervizyon lotorite santral gouvernman. Problenm i la. Lo son kote, manm elekte pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, i dir ki zot pe rod en solisyon pour ki sa santye i vin pli sekirite. Sa, en lot bi sa vizit osi, se pour nou, apard ki get sa trail Mon Plaisir pour desann Anse Georgette, nou'n osi, zisteman, nou pran en diskisyon avek Lemuria pour nou diskit sa zafer akse avek lans, ki en konsern ase serye, annefe, en konsern ki plizyer bann lezot etablisman touristik i mete kot i konsern bann touris ki pa pe ganny akse avek Anse Georgette akoz Lemuria pa pe les zot ganny akse atraver zot baro. E sa en keksoz ki nou pe diskite. Annefe, i annan en Physical Planning Bill fek pase dan seksyon 46, ki deal avek sa. Sanmenm sa ki annan plizyer bann parti prenan la ozordi, SPGA, Minis Tourizm, avek reprezantan lanvironnman pour nou diskite, pour nou trouv en solisyon amikab pour sa sitiasyon. Sirtou ki bann lezot kliyan osi ki lo Praslin kapab ganny akse avek Anse Georgette. Pandan son vizit lo Praslin, Minis ti osi fer son vizit routin kot bann letablisman touristik, sa voyaz Zimbabwe ziska Côte d'Or. Nesesite ki dimoun i fer rapor formel avek lapolis, lidantite dimoun ki fer konplent ki pa reste konfidansyel e pour fer ki bann ka i pas pli vitman an kour, i serten bann eleman ki lotorite i oule met lanfaz lo la pour lenplimantasyon kanpanny Respe Nou Vwazinaz. Sa kanpanny ti lanse an Avril lannen pase e i annan bi elimin bann konportman antisosyal e nwizans dan bann kominote. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in zwenn avek trwa lezot minis e reprezantan bann lazans konsernen pour diskit lo fason pour ranforsi sa kanpanny ki pa'n tro aktiv sa bann dernyen letan akoz COVID-19. Lo rezo sosyal, tanzantan i annan bann video, portre ou lenstans kot dimoun pe senpleman rakont zot leksperyans ki donn en apersi lo bann konportman antisosyal, konportman ki pa akseptab ki pe arive dan bann kominote, e sa i zis bann ki ganny met an piblik. Se zisteman sa bann kalite konportman ki kanpanny Respe Nou Vwazinaz pe targete depi ki'n lanse an Avril lannen pase. Me i evidan ki sa bann kalite lensidan i kontinyen repete dan bann kominote. Alor, Minis Zafer Entern, Errol Fonseka, in zwenn avek trwa lezot minis, sa i Minis pour Later ek Lakaz, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, e Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, e in osi zwenn avek reprezantan bann lazans konsernen pour diskit lo fason pour ranforsi sa kanpanny. Sa i sirtou dan bann housing estate kot i annan bokou konplent. Lo bann housing estate i en martir, mon kapab dir, pour travay telman dir pour fer housing estate, pour fer alokasyon, e mannyer i tournen alafen di zour, pa tou. Pa pran mwan malen, e i annan bann keksoz ki, i annan en grap dimoun ki fer bann problenm, ki fer dezord. Enn bann lotorite kle dan lenplimantasyon sa kanpanny se lapolis. La, Sirentandan Antoine Desnousse, ansanm avek Komisyoner Lapolis Ted Barbe, in met lanfaz lo nesesite pour dimoun fer rapor formel lo sa bann lensidan. I enportan ki en rapor i bezwen antre. OK? Akoz ler rapor i antre, sirman, nou pa kapab fer nanryen si nou napa en rapor. OK, parey Adrian dir, nou pa kapab zis pick anybody from the street, dir ek li pour dir ou pe fer sa. Si i ariv devan nou, then i pou OK. Akoz si nou pran bann kont, nou annan sansibilizasyon kot bann dimoun i fer rapor, me zot pa vin donn statement. Ler i annan bann dimoun ki fer bann rapor parey, i bezwen anmenmtan, ler nou dir ek li vini, donn nou en statement, i bezwen donn nou en statement. Akoz ou pa donn en statement, apre dimoun napa nanryen ki pe fer. I pou difisil pour nou ganny written reports from people. And I don't blame them, because ler zot in fer sa rapor, avek tou respe, parfwa napa ase konfidansyalite. I mean, many times mon bann DAs i vini, i dir mwan, entel, gard in al kot entel, in dir li, Msye Fonseka ki'n dir mwan pour dir ou pe vann drog. This is the police saying this. You see, so maybe the complaint comes anonymously, and then the police takes it up to keep a watch on the place, ki aprezan, ou lapolis ki nou, ou lapolis ou kapab fer ou rapor. En lot staz dan sa proze se ki arive avek bann dimoun ki pe komit sa bann lofans. Attorney General Frank Ali in eksplik konsep kot sa bann dimoun i kapab ganny ordonnen pour fer ant 40 a 240 erdtan travay kominoter anba sipervizyon zofisye probasyon. Once ki ou annan sa projects, then okenn dimoun ki ganny arete pour serten lofans e ki ganny tradwi devan lakour atraver Biro Attorney General, e lakour la i pou deside pour li ziz li e pas santans. Ler ki lakour i swa i pled koupab oubyen i trouv li koupab, la lakour i kapab discharge ou, me a kondisyon ki ou al fer community service. E sa community service i pou baze lo sa community project ki'n ganny aprouve par lakour. Tou lazans ki ti pe partisip dan sa diskisyon ti agree pour dir ki prosedir, sirtou kot lakour, i devret al pli vitman pour sa bann ka. Minis Joubert, lo son kote, in dir ki son minister in pare avek son bann progranm ki kapab ganny mete konman travay kominoter. E lo nou kote, lo kote minister, i annan plizyer keksoz ki nou'n pare. Par egzanp, pour lo kote creepers, bann landrwa pour tir bann anvayisan. Marie-May ek son tim, zot in fini fer en rapor lo la, kote ki nou annan problenm e kote nou ti a kontan ganny dimoun. So, sa i posib. Lot keksoz ki nou osi enterese ladan, se sa bann lapros reinsertion, mon krwar ki prizon deza fer dan lepase, ki mon krwar i marse, en. Letan mon al kot LWMA, par egzanp, i annan dimoun ki ti prizonnyen, ki ozordi zot pe fer travay landscaping, e konmela zot pe travay san problenm. E evantyelman, si dan 1 an, 2 an, nou annan kapasite pour nou recruit, nou dir, be ok, mon zanmi, be join lekip e nou recruit ou konman en staff. So nou kapab osi mazin dan sa laliny. Minis Fonseka i dir ki apre sa bann diskisyon, i swete ki annan plis lord dan bann kominote. Sa bann pti zafer ki zot pe fer, bann pti nuisance, si ou le, bann mischief, lanmizik for, tapaz, zoure, litter, tou sa bann pti keksoz, si nou fer sa bann pti keksoz byen, nou rezourd sa, ou pou war bann gro krim osi i desann. Anmenmtan, tou dimoun i bezwen alert pour travay vitman, fer zot bout vitman, ki lot i kapab fer son bout. E apre, pour relev en pti pe normalite dan nou bann distrik, I annan dimoun ki per pour dormi. Zot pa pe dormi byen. Zot al travay, zot vin se zot tapaz isi laba, zot pa pe dormi byen. Me ki kantite letan nou pou kontinyen ek sa? Nou pa kapab fer sa. E sa keksoz ki nou bezwen konpran, i enkli tou dimoun pour fer sir. Toultan mon demann dimoun, i dir, ki kalite Sesel ou anvi Sesel ete? OK? Ler ou al dan ou, kot ou reste, ler ou antre dan ou lale, ler ou antre dan ou housing estate, ler ou antre Perseverance, ler ou antre, ki kalite Sesel ou anvi ete? Sa i en swa ki nou bezwen pran. E nou bezwen demann nou lekor. So, i pa zis lapolis ki pou fer sa. Tou dimoun i bezwen annan sa panse ki nou bezwen met nou landrwa normal. Rod lenformasyon lo bann aktivite, grander e lezot laspe ki annan pour fer avek bann lorganizasyon non profitab e bann aktivite ki pe fer dan en latelye kot Eden Bleu. Sa i pour evite ki sa bann lorganizasyon pa ganny servi par bann kriminel dan zot aktivite ilegal. Sa legzersis pe osi evalye bann mezir ki an plas e idantifye bann stratezi pour kapab adres bann risk ki zot rankontre. Sa latelye pe regroup bann zofisye sorti kot FIU, Rezistrar, reprezantan bann lorganizasyon non profitab e osi de eksper Linyon Eropeen. Platform Sosyete Sivil Sesel, SEPS, i en lorganizasyon ki regroup bann lorganizasyon non profitab. Zot rol se pour vin sa lyezon ant gouvernman e sa bann lorganizasyon non profitab. Sef Egzekitif SEPS, Alvin Lawrence, i dir ki lenportans sa latelye i tonm an liny avek stratezi nimero 1 son lorganizasyon. Sa i kree en lanvironnman favorab, legal e enn ki annan mwens risk pour bann lasosyasyon e bann lorganizasyon non profitab egziste. E osi en lanvironnman ki permet zot ganny bann lasistans e bann soutyen. Ozordi, i annan risk ler ou pou ganny sponsor, ler ou pou ganny lasistans, e pour ki sa i pa met pei e menm lezot NGO ki pe operate avek en pti larzan, oubyen a lavenir ki kapab operate avek en gran larzan a risk, i fer ki i esansyelman enportan ki tou dimoun i ganny edike byen lo lafason pour zer sa bann sitiasyon. E malgre ozordi nou ganny trouve dan en low risk situation, en sitiasyon kot i annan mwens danze, nou bezwen osi prevenir lavenir e prevwar ki sa bann danze i kapab annan gro lenpak lo nou isi Sesel. Nou bezwen pran kont larzan nou pa ganny zis lokalman, me osi avek bann lenstitisyon enternasyonal. E pour zot, sa se bann rekomandasyon. Enn dan sa de eksper Linyon Eropeen, Ward Ace, i dir ki sa de zour latelye i enn enportan kot zot pou diskit lo bann risk ki sa bann lorganizasyon i kapab rankontre dan sa sekter. We know that today the risk in Seychelles is quite low. This is also thanks to the good work of the NPO sector. But the problem is that if you look the map of Africa, you see that all the countries who are around Seychelles, let's say Somalia, Madagascar, Kenya, Tanzania, they all have high risks. So what we want to avoid is that one day Seychelles also becomes a problem. So it's always better to prevent. So this is why we are here. We have our European experiences from Belgium and Poland. And we are going to share this experience with the people who are in the room today and try to prevent in the future this kind of type of terrorist financing. Direkter FIU, Richard Rampal, li i dir ki sa latelye i lye avek enn bann rekomandasyon ki tou lorganizasyon non profitab i fer en evalyasyon pour gete ki bann risk ki zot pe fer fas avek. Prensipalman lo kote NPO sector, i plizoumwen lo risk finansman kont bann akt teroris. E pour nou, an 2017, ler nou ti fer nou mutual evaluation e subsequent year, nou ti fer nou national risk assessment, i ti ganny idantifye konman low risk, right? Me kwake nou ti realize, petet i pa ti ase enformen, e se pour sa rezon nou war li enportan pour nou annan plis enteraksyon avek sa sekter, pour nou konpran zot bann aktivite, natir zot loperasyon, zot bann sours finansman, e de la, i kapab enform nou reform ki nou pe fer dan lezislasyon pour kapab gouvern e manage sa bann antite. Ozordi, zot in zwenn 20 reprezantan bann lorganizasyon non profitab e demen zot ekspekte zwenn ankor 20. Lotorite Park e Zarden Nasyonal in organiz en legzersis prevansyon kont dife lo trail Glacis Noir Praslin. Sa in fer ansanm avek Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz e progranm Unit Kordinasyon PCU dan Minister Lanvironnman. Glacis Noir i en trail apik ki trouve dan Vallée de Mai e i apepre 30 a 45 minit marse. Be la, pti bout kot nou ti pe park, lanmar i la menm la deryer. Prezan nou'n pran delo dan lanmar, nou ti met dan tank, sa tank ki ou'n filme, nou pe reranpli kanmenm. Prezan si dife i pran, i fasil, war, nou ganny sa delo la. Prezan la nou pli o ki Vallée de Mai. Prezan delo i kapab fer letour Vallée de Mai, nou pa bezwen ponpe, delo zis i fer, i kapab tenny dife dan Vallée de Mai. Dan kad sa legzersis pour ede anpese ki dife i propaze dan bann park nasyonal lo Praslin, bann zofisye Park e Zarden Nasyonal in swazir de landrwa lo sa trail pour enstal de tank delo ki kapab pran 2500 lit sakenn, e se bann zofisye Lazans Tenny Dife ki'n ranpli sa tank avek delo sorti dan larivyer Glacis Noir. Sa aktivite usually i en refresher. Tanzantan nou fer avek firemen. I en keksoz ki nou aktiv an ka si i ariv dife dan National Park. Prezan nou pa bliy sa pratik. Prezan pour nou staff kontinyen annan sa skill pour kapab tenny dife si i arive dan National Park. Nou swazir Glacis Noir akoz i nou official trail ki nou annan lo Praslin e i baze dan National Park, i baliz avek Vallée de Mai, apre National Park. Apre i annan landrwa ki annan sours delo, i fasil pour nou ganny delo pour nou kapab tenny dife an ka si i arive dan National Park. Sa trail, wi, i annan bokou dimoun i frekante, i annan touris avek nou menm nou Seselwa. Actually, si okenn dife ki arive dan nou park, nou'n asiste SFRSA akoz nou konn nou landrwa, prezan nou diriz zot kote pour ale egzakteman. Lo son kote, konseye teknik dife lafore, Johan Mendez, enn premye pour met sistenm prevansyon akoz i pli fasil pour transpor ganny akse. Ti pe fer en mizanplas en sistenm prevansyon pour dife dan bwa, dan National Park. Ti met an plas sa bann tank ki ti pe anmas sa delo dan larivyer, ki pou met delo disponib pour kanmiyon bor semen Glacis Noir. Prezan, kan delo i pran dan montanny dan leo, zot ava ganny delo pli fasil, epi zot ti pe ranpli sa bann tank dan milye trail an montan ziska lo tower. So lekipman, nou annan tiyo, nou annan bann sak adapte pour lekor, pour mont avek pwa, bann rakor. Apre i annan bann dividing, i annan bann lekipman spesyal met lo ou ledo pour kapab tenny labrez osi, bann diferan items pour kapab montre zot. Apre i annan bann tank ki ou met deryer bann pick-up osi pour kapab monte dan bann pti semen. So apre i dan plan pour National Park met sa bann sistenm prevansyon dan bann lezot trails. Se bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, ansanm avek bann travayer Lotorite Park e Zarden Nasyonal, ki responsab pour zer sa bann basen. Fondasyon James Michel, an kolaborasyon avek Liniversite Deakin Ostrali, i antre dan dezyenm faz proze leksplorasyon Blue Carbon. Sa proze ki'n ganny sipor finansyel SeyCCAT i an kolaborasyon avek Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima. Ekosistenm Blue Carbon i sa bann mangliye, zerb lanmer e lezot plant ki abzorb dioksid karbonn ki annan dan ler, e bann pei ki annan sa bann ekosistenm pe ede pour anpes dioksid karbonn afekte kous ozonn ki fer annan resofman later e sanzman klima. E zisteman, dan sa latelye kot lotel Constance Ephelia Port Glaud, bann partisipan ti kapab swiv kozri avek en lekip Ostrali ki pe osi travay lo sa proze Blue Carbon. Bi se evalye ki distans in arive e kwa ki pe ganny fer depi ki sa proze ti komanse an Oktob 2019. Parmi bann partisipan ti ansyen Prezidan James Michel, ki'n koz lo lenportans lekonomi ble, kot i fer resorti ki pou napa soutenabilite si napa konservasyon. Seychelles has been at the forefront of environmental protection for many years. It is our way of life. We are doing what we can towards the bigger global effort to heal and protect our oceans and coastal areas. Dedicating 30% of marine space as protected areas is testimony of the importance that Seychelles places on biodiversity protection. Dokter Amir Ibrahim, ki pe diriz sa proze isi, i dir ki depi ki zot in komanse, zot in fer kantite progre. We've had a literature review which looked at any sort of blue carbon research that is being done in the Seychelles, and shockingly, we found very few research papers that were available, and so we had to move it to the general region of the Western Indian Ocean. And that was published in May 2021, and it's available online. The second component of the project involved a stakeholder interview process, and we got over 100 applications from NGOs, stakeholders, as well as government officials that actually took part in that process. The main aim was to gain the public's understanding of what blue carbon really is. Sa latelye ozordi se ti pour montre bann partisipan diferan teknik kolekte lenformasyon konsernan blue carbon. In Seychelles, blue carbon has relevance to seagrass meadows and mangrove habitats. And why they're so important is that science is showing now that they absorb 40 to 50 times more carbon than tropical rainforests. And that's quite remarkable if you really think about it. And so it's given a lot more significance to help protect these environments for the future. We are currently developing a roadmap document which will be submitted to the government of Seychelles at the end of the project. Aktyelman, i annan plizyer lezot proze ki annan pour fer avek lanvironnman ki pe ganny fer konsernan blue carbon. So basically, there are four projects that are currently happening in the country. This one is just looking at the literature, looking at the field techniques, and providing Seychelles with a roadmap document. There are three other projects, one which is looking at quantifying and mapping seagrass meadows, which has been led by the Pew Trust in partnership with Oxford University. There's also a third project that is being led by TNC, which is again looking at the review of quantifying what blue carbon really means for Seychelles. And fourth, there's a field campaign, which I'm part of the team as well. It's been led by Dr. Barry Norris, where we traveled to Aldabra, we've traveled to Cosmoledo, we've sampled around Mahé, all mangroves that are found within Seychelles, collecting blue carbon data, and that is going to be processed in Seychelles. And all of this data is going to help Seychelles understand how much blue carbon we really have in the country. And that has international consequences, not only for funding, but for climate mitigation. Letan sa proze i fini, i pou ganny prezante avek Konsey Minis. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ekout temwannyaz Andrew Popono, ki ti pe rakont lensidan ki ti arive le 22 Septanm 1979, kot son frer ek en lot son zanmi ti perdi zot lavi, sa apre ki en lobze ti eksploze avek zot lo lans obor Katiolo. Pandan sa sesyon, komisyon ti osi anonse ki pe al fer en rankont plenyer avek bann viktim ki'n pas devan komisyon. Sa pou fer dan lasal konferans STC le 27 sa mwan, 9 er bomaten ziska 3 er apremidi. Letan sa lensidan ti arive, Sanmdi le 22 Septanm 1979, Msye Andrew Popono ti aze 18 an e son frer 14 an. I dir sa zour zot ti'n al bor lanmer pour zwe foutbol, e se la lo lans ater obor Katiolo ki ti war en lobze ki ti anmase apre zot ater. E mwan mon ti tyonbo dan mon lanmen. Ler mon tyonbo dan mon lanmen, apre ler marmay in pozisyonnen, zis mon ti zet li. I pa ti anba dan disab, selman anler, lo gazon anler. Mon ti zet li ater pour nou zwe foutbol, zis mon ti tann voum. Me wi, be selman ou a krwar i ti solid oubyen ti... Wi, ti en feray, akoz ti dan mon lanmen, mon ti tyonbo, ti en feray. Ki mannyer ti ete sa bout feray? I ti en pe sa longer koumsa, en pe short of pwent. Pti pti devan, en pe gro deryer. Ki groser? Apepre koumsa. Aha, e ki longer? Apepre sa longer koumsa. It's like a bullet. E ler mwan mon tann pete, kot mon ti pe debout, kot mon zet li, ler mon reganny, konmsi reveye, mon rezistans apepre 4 met plis kot mon ti pe debout. Prezan mon pa kapab dir ou si in lev mwan anler, si in anvol mwan laba, selman zis ler mon leve, mon vwar mwan zis kot sa gro ros, kot Burger Bar ti ete Katiolo, mon vwar mwan zis la mon lanmen lo sa ros. Mon sey debout, mon pa kapab. Mon gete, mon vwar trwa marmay ater. Mon leve prezan lo en kote lipye, mon sote. Mon antre peron Katiolo. Ler mon sorti deor Katiolo, laport deor Katiolo, en loto i vini, en loto rouz, en Starlet rouz, ti Msye Guy Pool. I arete, zis mon ouver laport loto, mon zis zet mon lekor dan loto, mon dir li, Ti Guy, mon ti abitye dir li Ti Guy. Mon dir, Ti Guy, anmenn mwan lopital. In osi azoute ki son frer 14 an ek en lot son zanmi ti perdi zot lavi dan sa lensidan. Ler i ariv lopital, zot in met nou dan casualty, fer le neseser, whatever. By the time ki zot pe mont ek mwan anler lo ward, mon manman i vini pe kriy lasasen, whatever. Zis mon vwar li, mon konesans. Zis mon dir li, mon dir al get Mickey. I kit mwan, i ale. Ler Mickey in fini rantre dan lakaz mor. Ler ou ti zet sa lobze, apepre ki distans sa bann marmay ti ete avek ou? Avek mwan? Well, 1 meter, 1 meter, 1 and a half meter, nou ti'n pozisyonnen pour nou tap foutbol, ou konpran mwan? I dir ki ti napa okenn lanket ki ti ganny fer dan sa ka. Nou ti ganny anvoye kot Ogilvy Berlouis. E ler i ti koz ek nou, i ti dir nou sorry ki'n arive pour sa. E selman i vin en leson pour zot. Even no police investigation, nothing. Sa sesyon ti dernyen ki Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal in ekoute lo son kalandriye. E Komisyon i dir ki la i pe al fer en rankont plenyer avek bann viktim ki'n pas devan Komisyon. Sa pou fer dan lasal konferans STC le 27 sa mwan, 9 er bomaten ziska 3 er apremidi. Komisyon in travay avek en Reparations Focus Group lo devlopman en polisi reparasyon ki a gid Komisyon lo son rekomandasyon lo reparasyon pour bann determinasyon lo bann alegasyon lo vyolasyon drwa imen ki'n ganny etabli konman vre. Avek lasistans sa focus group, Komisyon in agree lo en polisi ki i oule partaz avek otan konplenan ki posib pour asir en gran lakor avek sa ki pe ganny propoze. Sa meeting plenyer bann viktim pou ganny dirize par bann konplenan ek lezot dimoun ki'n asiste Komisyon dan devlopman sa polisi. Ziska prezan, Komisyon in ekout 363 parmi 374 konplent ki'n vin devan li. Sa 11 ki pa'n ganny ekoute, Komisyon i dir sa i akoz konplenan pa'n reponn Komisyon lo demann pour met zot lo kalandriye. Antretan, 46 in fini pran en desizyon lo la e notis pe ganny anvoye pour bann ki responsab. Parey in fer kler dan sa bann notis, determinasyon Komisyon i en determinasyon lo bann fe, me zot pa determinasyon ki'n fer dan en sans legal kriminel. Fodre fer remarke ki en dimoun ki'n ganny en notis perpetrater i osi ganny avize ki i annan en posibilite pour li fayle pour en amnesty devan Komisyon an koneksyon avek sa notis ki'n ganny servi. Vis Chairman Komisyon, Msye Michael Green, i dir ki apard sa 46 ki'n finalize, i osi annan 19 an sirkilasyon e 30 pe drafte, ki fer ki ankor reste bokou travay pour sa Komisyon. An plis ki sa, nou pe prepar nou rapor final, e ankor enn fwa, etandonnen ki napa bokou letan, i riske pa osi konpreansiv ki nou ti a'n swete, me nou pou fer nou mye pour asire ki i annan en bon reprezantasyon sa ki nou'n trouve e ki i enkli bann rekomandasyon apropriye. Gard antet ki enn bann lobzektif sa Komisyon se ki bann vyolasyon drwa imen pa zanmen ariv ankor. Parti United Seychelles in met en konplent devan Komisyon Drwa Imen kont gouvernman pour sa ki in dir labi ki pe kontinyen kont zot drwa konstitisyonnel e laliberte lekspresyon e drwa pour rasanble e asosye. En kominike i dir ki en legzanp i sa lanmann 5000 roupi ki lapolis in donn zot apre ki zot ti fer demonstrasyon dan lape devan biro SBC boner sa mwan. Sa kominike i dir ki zot annan rezon pour krwar ki Linyon Travayer Inifye Sesel ki ti organiz sa levennman in ganny targete akoz son afilyasyon avek parti US. Lapolis in konmans en lanket swivan demonstrasyon par en pti group Sri Lankais avek plakar dan zanmirant Lorloz yer bomaten. Sa bann plakar i annan pou fer avek sitiasyon politik ki pe arive dan zot pei. Lapolis i dir ki sa protestasyon ti ilegal e napa okenn permisyon oubyen lotorizasyon donnen par ni lapolis oubyen Komisyoner Lasante e i napa okenn notifikasyon adrese kot lotorite konsernen lo lentansyon pour sa group dimoun fer protestasyon oubyen demonstrasyon dan landrwa piblik. E lapolis pe averti ki aksyon sever pou ganny pran avek dimoun ki deside defye lalwa kont rasanbleman piblik e osi regilasyon lasante piblik vizavi groupman dan landrwa piblik. Lakour Siprenm in ozordi sarz e larg lo kosyon avek kondisyon sa madanm ki ti ganny rimann mwan pase, le 29, pour en ka drog. In ganny sarze pour lofans lenportasyon en drog kontrole, trafik en drog kontrole, konplo pour enport en drog kontrole e konplo pour trafik en drog kontrole. Sa akize ti ganny arete par zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, le 28 mwan pase, apre ki zot ti konzwentman ansanm avek zofisye ladwann sezi 540 granm eroin ki ti ariv Sesel atraver en parsel kot kargo airport boner mwan pase menm. E Lakour Mazistra ozordi in rimann pour 14 zour en madanm sorti Sierra Leone, aze 32 an, apre ki zofisye Biro Narkotik, an kolaborasyon avek zofisye imigrasyon e ladwann, ti dekouver apepre 1.7 kilogranm drog, sispekte posibleman drog kokain, ki ti ganny trouve dan son bagaz. Sa madanm ti ariv avek sa drog lo airport Merkredi pase, sorti Letiopi lo vol Ethiopian Airlines. En zofisye prizon in ganny sispann apre ki en telefonn mobil in ganny dekouver kasyet lo li pandan lafouy lo travayer avan yer. Biro Komisyoner Prizon i dir ki en lanket in konmanse pour determinen si sa zofisye ti pe anmenn sa telefonn pour en dimoun, si ti'n ganny peye pour fer sa e si ti annan en konplo pour fer lezot aksyon ilegal parmi lezot vyolasyon. En kominike sa biro i azoute ki sa zofisye pa pe fer fas selman avek posibilite perdi son travay, me osi lezot aksyon legal kot i kapab vwar li ankour pour konportman kriminel. Kot i konsern Lasanble, dan progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apredmen, i annan de minis ki pou vin reponn kestyon bann manm, sa dan Question Time, sa i Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, e Minis pour Gouvernman Lokal ek Kominoter, Rose-Marie Hoareau. I osi annan trwa mosyon lo progranm travay. E la mon ava dir ou mersi pour swiv bilten.